O Herr, o Herr! Wat fir e Ström vu Metschgeweckeet hues du gewäert? A wat fir eng Flut vu räichlecher Gnod hues du bewellegt? Du hues es all d'Härzer wéi zu engem eenzegen Härz matenee verschmëlze gelooss, an all d'Seilen zu enger eenzeger Seil matenee verbonnen. Du hues bewegungslose Kierper Liewen a Gefill ginn an du dege Leiwer Bewosstsi vu Geescht geschenkt. Du hues déi leegen Strale vun der Sonn vum Allbarmherzegen. Hues du des Stepsatomer mat sichtbarer Existenz bekleet. An duerch d'Welle vum Mier vun der Eenheet hues du des winzeg Drepse befëllt. Héich ze schloen an ze dauschen, o du Allmächtegen, deens du engem Stréihallem d'Muecht vun engem Bierg gëss an e Stéifskierche befëgs. D'Herrlechkeet. Keet vun der stralender Sonn erëm ze spigelen. Schenk eis deng zärtlech Gnod a Gonscht, fir dass mir eis erhiewen, fir denger Saach ze dengen an eis net virun de Völker vun der Äerd schomme mussen. Abdu'l-Bahá.